Alikuwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. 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 Amekuwa mama mateso. Mama Keke, igihe mwaza mungana mwari mukundanye, byaraboneka ko mushaka iterambere, ariko ni vy'ukuri iyo abagabo, cyane cyane abagabo baronse amafaranga, birashika bagahinduka. Uhamagariwe gusenga, ntuzumuburire isoni ngo nuko yahindutse. Oya, uhamagariwe gusenga, mama Keke, kandi ushikamye ukaduga ku musozi kujya kwa Musa. Jewe nanjye ibisigaye ngiye kumwicarira tuyage, kandi ndazi ko hazoba impinduka. Ngiye kugufasha, ntugasambure ubereye urugo, ntugasambure. Hano umwana inzara iramwishe, gasubire muhira ndabe ko hari ico nomukorera. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Jire! Mama mateso. Jire, wari ngaha? Akazi katari none. Ya modoka yagiye kuyikora none? Nayihejeje y'akazi katari, sha turaba twaba turiruhukiranye, nayihejeje. None zana amahera baguhera, zana amahera rero ntibaguhera. Samuel nawe. Jire, nawe watanguye vraiment kubona akazi kabisa, banakupatia amafaranga none unaweka kwe. Sasa Eta. nigeze tupa nawe. Zana amafaranga n'aya boss. Amahese nka Sentane ayo nayo. None kazi none cenda guhaya iki narisanze. Muga yakuzimvye. Aya ni sawa dore. Yakuzimvye kajya kazi, wowe ntubona ko kari akazi kenshi. Bavuganye imbere, nta kundi vyari kugenda. Okay, canke ayasigaye nayo? Oya. Ubise ngaho. Nshori reka ibintu nk'ivyo nawe. Jire, Jire. Sabwe. Wewe ukiza aha mwigaraje ihangiro wari ufise ryari ririhe? Wow, je ihangiro ryari ryo kurondera ubuzima, umuryango, jewe n'umuryango hama twiteze imbere. Kandi merci vraiment, ndagushimira ahubwo, Samuel wubahwe vraiment, wankuye ahantu habi cyane. None ukuri kurabimbwiye niko wabikoze? Je niko vyifashe, none ntawidoga no muhira umuryango, kandi urabona ukuntu ideplasa neza. Ubu urafise ahantu uba, urafise inzu kandi nziza. Imana ishimwe kabisa. Urafise n'imodoka nziza, uno munsi ufise fraîcheur. None ni kubera iki ga Jire wowe umeze gutyo? Sintahura jewe ingene wewe Jire ku rugero ugezeko, umugore wawe kugeza iyi saha bafungura aje kumesera abandi bantu. Ni kubera iki? Afungura ariko agiye kumesera abantu. We wanje. Barundi ageza kumesera abarundi kugira afungure. Uwo muntu yaguhaye amakuru ni nde? Je nibaza, Samuel, n'urusaku ko rwoba rurimwo vraiment. Jewe Jewe banza urindire gatoya. Amakuru erega jire ubu yaramaze gusirikira. Erega we ntaco cambariye ubu uyu. Aha no muri garage abaho aba bose dukora nabo bose barabizi. Jire. Igitanda wari kuryamanako n'ujya mudamu witeka. Wa wundi nzi mwiza nkuraho. Ukijana kwimaraya. Ariko urateye isoni. Aho warabuze warakabuze ibisaka aha aye woja guhumaniramwo hariya. Je bisaka kandi mfise inzu. None iyo nzu si yawe n'umugore wawe? None ntayirimwo. None zo mara zija ku gitanda camwe n'umugore wawe Nta kugira mara yazihaza niba bariko kubesha. Oya Jire, hari ibintu bimbabaza. None umugore wanje yabikubwiye ivyo? Ivyo ntibikeneye ko yirirwa arabimenya, ariko ico womenya coco nuko wandagaye wewe Jire, nta muntu n'umwe atakuzi muri aka karere. Ukuranya umwana akabura ico afungura. Jire. Oya, bimwe bimwe n'insaku ziba ziri. Jire, ivyo oya n'ibintu bishobora kunshikira ngenda umuntu w'umugabo, sivyo? Ariko umenye yuko iyi ngeso uriko uragenderamo atari nziza. Aha ayo uraza tukaruha, eh? Aha gutwara n'agahembo uronse ngo ugashire umuryango, ugaca ugenda ukaja mu maraya. Ahubwo sinzi n'igituma uriko uranaharira, we nta n'indero ufise. None nawe wibaza ko jewe naje ngaha aya ata makuru mfise? Wibaza ko naje kukubwira ibi ata makuru mfise? Ariko gashire, we ntubona ko uteye isoni? Ubona hari icyo ucambariye ngaha aya? Aha ayo mwigaraje barakubibona bakihera iryinyo. Yo, urateye isoni je. Je ikintu kimbabaje ni kimwe n'ukuri. Ndababajwe n'ingene umugore wawe ariko arangara. Ewe umugore rahe ariko arangara, ariko arabona ayimbwa yaboneye ku mugezi. Samuel, ariko rero uzohora uza urumviriza neza. Jewe uzoze muhira uzosanga ari hari kandi arara mu nzu. Arashobora kuba ari umugore azi kubaka Jire. Ntagenda aravuga vuga naho uri kuvuga ngo niba yabivuze wayivuze. Arazi kubaka. Urya kuzi twavanye kure nawe no mushirahe? Nico kiriko kirantangaza nawe. Ari harya abana ibisigaye, je nibaza ko n'urusaku rurimo. Oya Jire. Jire, hari ibintu bimbabaza. Erega busigaye ndakuraba je bikantera n'isoni. Nkamaramara. Nzi iyo mwavuye. Nari nzi ngo ndi umuntu w'umugenzi wompanuza ijambo. Maze yamara ubundabunda ibintu nk'ivyo we ntawaja kubihanuza. Sawa, ndavyumvise. Genda wihanure Kandi Jire. merci. Genda wihanure. Jire, nta soni gaciye. Ahubwo bari kunkengurukira je ndakuzaniye aya makuru. Urakoze, navyumvise. Aliambiwa na mama akagaili moyo na Fukama aho. kukupenda wewe. Ubu nyene fukama. Malezi yote ya baba Uheze usiga. akayaona. Fukama ndabivuze, uravyumva? Ubu nyene nshaka umbwire neza, usigurire, umbwire ikintu catumye ukura ubwo bugotigoti bwawe ngaha ngo ugiye kumuraba ngo Samuel, ugenda kuropoka ivyo uropoka, wakime n'abangawe cy'umugore washeshewe, washirasoniwe, utagira indero, ushobora gufata amabanga y'urugo ukagenda kubwira umuntu, eh? Wanyanturutse ngaha mugamayina ko wirirwa urasakira, woba uri nguvu zo kuva ngaha ngo ndakura ikirenge ngaha nawe ukakura ikindi, ugiye kuropoka ivyo uropoka, wakizawe ni leta wagiye kubwira. Pakiki, ni ukuri ingorane zacu aho zigeze harakeneye umuntu atuja hagati. Ngo iki? Pakiki, twacanye mu bintu byinshi byiza na bibi. Wabonye ko Samuel edaheri mufitaniye isano kina Samuel? Pakiki, niwe muhabara wawe. Ibuka Wagiye ya masezerano. We udatuma ndagushira kw'intoki zanje. Ibuka ya masezerano yose wasezeranira. Twabanye mu byiza no mu bibi, kandi aho tugeze n'ukuri Samuel abifisemo uruhara. Kumubwira ikibazo kiri mu rugo, kumubwira uko mbayeho nabi muri runo rugo, je nta kosa nabibonamo. Okay. Pakeke, hindura imyitwarire yawe n'ukuri. Ego, ngira mpindure ndabikwereke. Ibuka, Pakeke, twa tujambo twiza twese wahora umbarira twicaye muri kiriya ca giti, kuko ubu nyene wateye imbere uratwibagiye. Ibuka bwa buzima bwose bwo kw'ishure twari tubanyemo. Ibuka iminezero twagiranye, Pakeke. Ariko ufate nk'umugore wakunze udahatikirijwe, ufate nk'umugore wikundiye ata muntu agufashe ku kanigo. Papa Keke, kwibuka isezerano biba bikenewe. Nta yindi mpamvu yankuye ngano kwa Samweli. Urugendo rubi rwose twacanyemo twarukijijwe na Samweli. Koko arabaye intambamyi yo gufukamisha uwo wakunze n'umutima wawe wose, ubikunze n'umwana mu mugongo. Uvuga ngo jewe Jile papa, Divine mama, ariko wagezeho by'ukuri ufukamisha n'umwana mu mugongo ngo nuko nagiye kubwira Samuel ikibazo dufitanye ngaho. Sawa sawa, sinashobora kukubuza kumfukamika canke kunkoza icyo ushaka. Byose ni jewe. Ubu rero igisigaye ni kimwe. Urabona aha ihakiri na nkeyi zingana uku hauna ntazofise ngombwa iki? Jewe nirirwa ndiko ndameneka, ndyama munsi y'imodoka zimwe zindyamako, nawe ushinze uwo muzira kwimba ngaha hamukamara umwanya ngo nyenyenyenye, nta n'umutwe ugira, nta nihakiri. Et d'ailleurs, nimba wabonye ko Samuel ari we gukemura ibibazo vyanje nawe, ngira ndakwereke ko bishoboka. Guhera iyi saha n'uyu munota n'aya masegonda mpumirije ukungahumura out. Guhera iyi saha n'iyi minota n'aya masegonda. Oya, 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 Pakeke, Keke, ndamujana hehe? Oya, oya, Papa Keke, gira imbabazi, iyo ngingo ntibereye. Papa Keke, gira imbabazi. Papa Keke, gira imbabazi. Yumvira basi kuri Keke wawe, ndamujana hehe? Rimwe, kabiri, gatatu, out! Udatuma nsubira kugushirako ibiganza vyanje. Vuga ntiwumva, out, out, out! Sinifuza kugushira ku mubiri wanje. Hanze! Samuel aba ari we nawe ashikiye. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Allo, babe. Yes, babe. Meze neza. Salama. Imisi myinshi gusa. Wankumbuye? Yo, kugukumbura gusa. Ico si ikibazo, iyo ni nyinshi wanje. Ububeshi gusa, wankumbura ntiwaza kundaba. Akazi we ntubizi none ko tuguma twiruka n'ubuzima. Urumva ndi inyuma y'ubuzi. Oya, nta mpamvu yo kukwibagira, mugabo urumva hari igihe biba vyadutwaye cane, umuntu akabura ingene abigenza. Ugaca unshira inyuma ya vyose. Uvuze gutyo rero nanje ni hatani so much. Habuze iki none kugira ngo uze? Raba none dukora umuti ari nkono munsi canke eh? Aha nahejeje kuvuga rero, urabuze. Sanzwe ndanarushe, urashusha amazi kwanza. Nawe n'ibibazo, wepfa kuza, ibindi ndavyimenyera. Okay, reka nsozere akazi, ninaheza gusozera akazi turaza kuvugana. Akazi keza, chéri. Thank you very much. Bisous. Mwah. Mwah, wirigwe. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, Mama Keki, amekuwa nibikibi? Mama mateso. Amekuwa mama mateso. Ndagowe. Amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso.